moni ndine Jack nde sindizoti kwa gwanji kunja kweti ana akupanga zoopsa tizi ati kumapanga tizibwenzi mene ndanena nkhani ya ku Nigeria mwana wa ku Nigeria wanjesa chibwezi chake akuti poison supu musupu nkupeza kuti chibwezi chaudya supu cha ndi anthu ambirimbiri wina amugwiranso ku Nigeria komweko mwana mtsikana atanathirira poison bambo yake apo nkhani yake yeniyeni sikumveka kuti yachitika njani nde ku UK nako nyamata wina wa zaka 15 amanga mugamula pano chifukwa chonena kuti ati chibwezi yake chinathetsa mtsikana wa zaka 15 yesu wa zaka 15 chaka chatha iye akuti basi Heartbreak ukanika uchita move on kwamba kumpanga stock tsikana stock yeniyeni ija yomamulonda pena paliponse akuti nyamatayo dzina lake Logan McPhail anali ndi zaka 16 actually anapezeka kuti chibwezi chake Holly chifukwa chonena kuti amapanga ati za controlling kwambiri mpaka maka Holly ananena kuti iya ndino ang'ono azichita kupanga choncho olonso Holly anali atatopa nazo kuti chilichonse asacheze ndi anzake asatani ndi anathetsa chibwezicho ndi atathetsa chibwezi anayamba kumamulonda ndi amayi ake anazatopa nazo kuti uyu akukhala zoopsa chonchi ndi siku limene lili anapezeka kuti akuti Loganiyo anapita ku nyumba kwa Holiko kukanena kuti ndikufuna zinthu zanga amaka Holly ananena kuti Holly ali ku skulu akaweruka ubwereso mmafolo akaweruka mukambirane nkhani zonse zitani zithe basi zonse zithe musiye kulondana nde Logan anavomera atavomera amaka Holly anayimba foni ku polisi kunena kuti nyamata uyu akumpanga stock mwana wanga ndifuna mubwere muzamuyankhule kapena mumuopseze something kuti asiye nkumuyimbiraso foni Holly ali ku skulu kumuwuza kuti Logan anabwera akuti abweraso nde ubwere straight ku nyumba chifukwa choti ndayitana apolisi akhalapo kunena kuti amuletseretu Logan zitheretu zonsezi Holly uja nkunena kuti koma ine ndimafuna kupita mtawuni ndingopita mtawuni ndikupezani amayi ake anayesesa kuti ndimafuna ungobwera straight kunoko kuti izizi za Logan zitani zithe zomwe akupangazi fa kukhala apolisi ndanena kuti ndingothamanga ndipita mtawuni ndibweranso ndikupezani ku nyumbako ndi amayi ake anamuza kuti okay chabwino thamanga pita undipeza taonani CCTV yake ya tsiku lomwe anamulonda anzake anayamba kumulonda pena kuyima kuvala maski mtsikana uja amayenda ali ndi anzake samadziwanso kuti munthu amutsatira anamutsatira kumulonda onani video yake yonse iyi akumulondola
kumafika pena kunjuta kubisala kutani. Koma ku UK malo ambiri ali ndi CCTV zonse zomwe apanga anaonedwa. Chabe kuti CCTV madzangopereka umboni leta koma sitha kupangitsa kunena kuti munthu apulumuke. Ngasi majambula zomwe zochitika palibe munthu amene akuyang'ana kuti pauchitika zakuti. Nde nyamata anapezeka kuti mapeto ake anakwanitsa kukumana naye tsikana ucha. Kumuza unena kuti tikambirane kaye. Anayankhulana naye pa stage. Sena yesa amafuna aya makana chibwezi. Kenako anampanga convince kuti tangotiye pakona apo undimve bwino zomwe ndifuna kukuuza. Mtsikana uja anapita ndi pakona. Anangopita pakona panalipo bisika. Anambaya ka 36 ndi mpeni. Ka 36 imagine. Akuti Heartbreak ana zaka 15. Nde nyamatayo panopo ampanga sentence to life in prison koma minimum 15 years, which means ampanga sentence to 15 years. Mwana zaka 15 akamazati zaka 30 watuluka after kupanga ziwembu zopsha ngati zimenezo. Ongofuna kuchita share iyoyo komanso kupereka moni.